Յաղթանակի ազգային երգ։ Թող ելլէ Աստուած եւ անոր թշնամիները թող ցրուին, ու զինք ատողները իր երեսէն թող փախչին։ Ցրէ զանոնք, ինչպէս մուխը կը ցրուի, ինչպէս մոմը կրակին առջեւ կը հալի, այնպէս թող կորսուին ամբարիշտներն Աստուծոյ երեսէն։ Բայց արդարները թող ուրախանան, Աստուծոյ առջեւ թող ցնծան եւ ուրախութիւնով թող զուարճանան։ Երգեցէք Աստուծոյ, սաղմոս երգեցէք անոր անուանը, ճամբայ պատրաստեցէք ամպերուն վրայ հեծնողին, որուն անունը Եահ է, ու ցնծացէք անոր առջեւ։ Որբերուն հայրը եւ որբեւարիներուն դատաւորը Աստուած է իր սուրբ բնակարանին մէջ։ Աստուած լքեալները տան մէջ կը բնակեցնէ, կապուածները յաջողութեան կ'առաջնորդէ, բայց ապստամբները չոր տեղ պիտի բնակին։ Ով Աստուած, քո ժողովրդիդ առջեւէն գացած ատենդ, անապատէն անցած ատենդ, երկիրը շարժեցաւ, երկինքն ալ շաղ կաթեցուց Աստուծոյ երեսէն։ Սինան ալ շարժեցաւ Աստուծոյ, Իսրայէլի Աստուծոյ երեսէն։ Ով Աստուած, թէեւ քո ժառանգութիւնը չորցած էր, դուն առատ անձրեւներով ոռոգեցիր զանիկա։ Քո ժողովուրդդ անոր մէջ բնակեցաւ, քո բարութիւնովդ աղքատին համար պատրաստեցիր, ով Աստուած։ Տէրը պատգամ տուաւ։ Աւետիս տուողները մեծ բազմութիւն են։ Զօրքերուն թագաւորները կը փախչին, կը փախչին։ Տան մէջ բնակող կիները աւարը կը բաժնեն, թէեւ գոմերուն մէջտեղը պառկած ըլլան, աղաւնիի թեւերուն պէս արծաթով պատուած ու անոր փետուրները դեղին ոսկիով։ Ամենակարողին այն երկրին վրայ թագաւորներ ցրած ատենը երկիրը Սելմոնին մէջի ձիւնի պէս ճերմկցաւ։ Աստուծոյ լեռը Բասան լեռն է, բազմագագաթ լեռը Բասան լեռն է։ Ով բազմագագաթ լեռներ, ինչո՞ւ նախանձով կը նայիք, ասիկա այն լեռն է, որուն մէջ Աստուած հաճեցաւ բնակիլ։ Յիրաւի Տէրը հոն պիտի բնակի յաւիտեան։ Աստուծոյ կառքերը երկու անգամ 10,000 են, հազարաւոր անգամ հազար։ Տէրն անոնց մէջ է, իր սուրբ տեղն է իբրեւ Սինայի մէջ։ Բարձր տեղը ելար, գերութիւնը գերի ըրիր, պարգեւներ առիր մարդոց համար ու ապստամբներուն համար ալ, որպէսզի Տէր Աստուած անոնց մէջ բնակի։ Տէրն օրհնեալ ըլլայ օրէ օր։ Եթէ բեռ ալ դնէ մեր վրայ, Աստուած է մեր փրկիչը։ Աստուած մեզի փրկութեան Աստուած է։ Մեզ մահուանէ ազատողը Տէր Եհովան է։ Աստուած պիտի փշրէ իր թշնամիներուն գլուխը, նաեւ իր անօրէնութիւններուն մէջ պտտողին մազոտ գանգը։ Տէրը ըսաւ. «Զանոնք Բասանէն ետ դարձնեմ, ծովուն անդունդներէն ետ դարձնեմ, այնպէս որ ոտքդ արեան մէջ թաթախուի։ Շուներուդ լեզուն թշնամիներէն իր բաժինը առնէ»։ Քո քալուածքներդ տեսան, ով Աստուած, իմ Աստուծոս, իմ թագաւորիս քալուածքները սուրբ տեղին մէջ։ Առջեւէն երգողները գացին, ետեւէն նուագածուները թմբուկ զարկող կոյսերուն մէջտեղը։ Ժողովուրդներուն մէջ Աստուած օրհնեցէք։ Տէրը, դուք, որ Իսրայէլի աղբիւրէն էք։ Այնտեղ են փոքր Բենիամինը, անոնց տիրապետողը, Յուդայի իշխանները իրենց բազմութիւնովը, Զաբուղոնի իշխանները եւ Նեփթաղիմի իշխանները։ Քու Աստուածդ քո զօրութիւնդ հաստատեց, զօրացուր, ով Աստուած, այն բանը, որ մեզի համար ըրիր։ Երուսաղէմ եղող տաճարիդ համար թագաւորները քեզի ընծաներ պիտի բերեն։ Եղէգներու մէջ բնակող գազաններն ու ցուլերուն ժողովը ժողովուրդներուն զուարակներուն հետ սաստէ, որպէսզի խոնարհին անոնք, որ արծաթի կը ցանկան։ Պատերազմ սիրող ժողովուրդները ցրէ։ Եգիպտոսէն ազնուականներ պիտի գան, Եթովպիան իր ձեռքը շուտով Աստծոյ պիտի երկնցնէ։ Ով երկրի թագաւորութիւններ, երգեցէք Աստծու, սաղմոս ըսէք Տիրոջը, անոր, որ յաւիտեանս յաւիտենից երկինքներուն վրայ կը նստի։ Ահա անիկա ձայն կու տայ իր զօրաւոր ձայնովը։ Փառք տուէք Աստծու, անոր մեծավայելչութիւնը Իսրայէլի վրայ է ու անոր զօրութիւնը ամպերուն մէջ է։ Ահաւոր ես, ով Աստուած, քո սուրբ տեղերուդ մէջ։ Իսրայէլի Աստուածը ինքը կը տայ իր ժողովուրդին ուժ ու կարողութիւն։ Ամէն։